Estamos de regreso, está con nosotros Daniel Vogel, él es cofundador y presidente general de Bitso. Bitso es una startup mexicana fundada en abril del 2014. ¿Cómo estás? Bienvenido. Muchas gracias, Darío. Muy bien. ¿Y tú? Muy bien, muchas gracias. Interesado en conocer un poquito más de ustedes. ¿Qué es exactamente Bitso? Sí, Bitso es una plataforma de intercambio de divisas digitales con peso mexicano. Entonces es una manera de que tú como mexicano puedas convertir tus pesos a una divisa digital como Bitcoin, o si tienes Bitcoin poderlos convertir a un peso y mandar esos pesos a una cuenta de banco, por ejemplo. ¿Cómo se constituyen ustedes y son una entidad financiera reconocida y regulada por la autoridad? Sí, uno de los retos muy grandes cuando tienes una tecnología nueva es que lo que tú haces, pues no existe ninguna figura legal para hacer, ¿no? Entonces nosotros desde antes de abrir puertas preguntamos a las autoridades, oye, ¿necesitamos algún permiso para hacer esto? A grandes rasgos nos responden que pues no hay ningún tipo de pauta, ninguna pauta legal para hacer esto, pero hemos sido completamente abiertos con las autoridades, nos hemos juntado con la Comisión Nacional de Banca y Valores, con la Secretaría de Hacienda y Crédito Público, con el Banco de México, y básicamente diciéndoles, pues nosotros somos Bitso, estamos trayendo esta tecnología a México, cualquier pregunta que tengan, por favor, aquí están nuestros datos, y hemos de hecho colaborado muchísimo con ellos, y ahora estamos trabajando mano a mano con ellos en una regulación para específicamente esta tecnología en México, ¿no? Bitso debe entenderse como una entidad financiera que busca atraer clientes para que inviertan en esta moneda digital, en el Bitcoin, ¿así se debe entender? No, definitivamente no. Nosotros, de hecho, solo una pequeña parte de nuestros clientes invierten en Bitcoin como manera especulativa. La mayoría de nuestros clientes usan la plataforma para lograr cosas que antes no podrían hacer. Hoy en día tú tienes liquidez de Bitcoin alrededor del mundo, entonces tú puedes convertir moneda de curso legal en Bitcoin y convertir Bitcoins a moneda de curso legal en casi cualquier país del mundo. Y nosotros en donde estamos viendo el mayor crecimiento es, por ejemplo, en pagos internacionales. Yo soy un mexicano, no tengo tarjeta de crédito, quiero comprar algo en un e-commerce online. Ese e-commerce online que está situado, digamos, en Estados Unidos, acepta tarjeta de crédito, pero también aceptan Bitcoin. Entonces tenemos mexicanos que entran, 100 pesos, los convierten a Bitcoin, hacen su transferencia y así hicieron un pago de $10 o de $20 en Estados Unidos que antes no podían hacer, ¿no? Entonces, de hecho, el mayor caso de uso de la plataforma es en incrementar el acceso a los servicios financieros de la gente y reducir los costos. Hoy también estamos viendo muchísimo crecimiento, por ejemplo, en remesas, gente que no utiliza Bitcoin como inversión, sino lo utiliza como un riel alterno, una vía alterna para mover valor de Estados Unidos a México, y esta gente en Estados Unidos se compra Bitcoin, se mandan a México, se liquidan por pesos, y el Bitcoin en muchas de estas transacciones es completamente transparente. A ver, el Bitcoin es una moneda hasta cierto punto vulnerable todavía. No nos vayamos tan lejos. Hasta hace poco tiempo fue hackeado un buen número de Bitcoins y esto le pega a su cotización, la deprecia. Hoy día, y estamos hablando al final de cuentas de una moneda virtual no tan accesible. ¿Cuánto cuesta un Bitcoin ahorita? Sí, bueno, un par de cosas. Un Bitcoin hoy en día está alrededor de 21,000 pesos, pero puedes comprar partes de Bitcoin. Como un peso se divide en 100 centavos, un Bitcoin se divide en 100 millones de partes. Pero una cosa importante que notar es que Bitcoin en sí nunca ha sido hackeado. Es un sistema que ha estado operando por más de 8 años sin nunca estar sin operación y nunca ha sido hackeado. Lo que sí ha sido vulnerado han sido negocios que permiten el acceso o que guardan Bitcoins en nombre de clientes, ¿no? Entonces, nosotros tratamos de educar mucho al consumidor mexicano que siempre es importante que utilicen las maneras de seguridad para que esos Bitcoins siempre tengan ellos control y estén bien resguardados y no estén vulnerados a que alguien se los quite. ¿Qué sería el caso de ustedes? ¿Qué sería el caso de Bitcoin? ¿Ustedes qué tan blindados están para evitar justamente este tipo de hackeos y que se lleven el dinero de sus clientes? Súper buena pregunta. Nosotros, uno de nuestros inversionistas más grandes es un inversionista en este espacio de manera muy amplia y como industria hemos estado generando pues mejores prácticas y hoy en día me da mucho gusto decir que en Bitso todo el modelo de seguridad de Bitso usa las mejores prácticas de la industria a nivel internacional y obviamente esto siempre es una carrera contra los hackers, pero estamos haciendo una labor muy profesional en tratar de lograr que la gente pues tenga esos fondos seguros, ¿no? Pues Daniel Vogel, cofundador y presidente de Bitso, muchas gracias por haber estado aquí. Muchísimas gracias por la oportunidad. Y mucha suerte. Gracias. Hacemos una breve pausa y regresamos.